Juju bekkunore. Ecche mui bekkuno idu ekko short video loi elung. Te ei short video bo ejonar karon olode mui thank you dibatte ecchong olode ei short video bo loi. Ei short video loi mui, se short video mui especially mui thank you janangor amar local MDC Sir Anando Bikash Chakma, Longpuighat constituency-r. Se bara aro ei amar Longpuighat one-or businessman Babu Santi Kumar Tongchongya. Tomar dijona udik guri especially ecche ei video mui hi hoi, mane mui ei video mane hi hoi, video bot ecchong. Karon olode ami je Longpuighatot one-ot 2023-ot je ami branch committee panar loge loge ami je ekko Unity Football Club guri ami Longpuighat one-o bidiredi ami iye form gocchi. Up to ami Sungte amar Kamalanagar porjonto ami hi hoi ibe form gocchi sidu. Te ei 2023-ottun dhuri dhuri ami ei sporting club-o ami form goranar loge loge ami onek jagat participate guri ecchi, jemon Ajasora, Bulungsuri, te Borkolok, Basikai, ei dhoronor guri balok bar ami jeinei je ami participate gocchigoi, onekbar champion o oyechigoi, onekbar runner up o oyechigoi. Anye gurinei guri ami balokbar ami participate-ot ami hi hoi champion amar Longpuighat one-ot ami nang guri ecchigoi. Te ei video bo aro mui hitte elung, karon olode ami je 2023-ottun dhuri ecche ole prai 3-4 bojor dhuri ami je ekko jersey loi je ami continue participate guri ejir, heli ejir. Te sitte ei dagot je igille amare hoyekdin agedi amare je amar local MDC-e amare hojpene YC gunore ebong young generation-o posagunore, hara doro hoye posagunore, te hojpene hojpe amare je ek set je te jersey contribute gocche. Te sitte tare ami amar branch committee torobottun aro olode hi hoi, Game and Sport amar torobottun ta hedu onek dhonnobad janer, te je amare ei jersey bo je te contribute gocche, amare je hi hoi te help gocche hinibatte, sitte ta sidu ami otaliye dhonnobad amar local MDC Anando Bikash Chakma, Longpuighat constituency-r ta sidu. Te se barayo aro thanks janebatte jangor mui amar Longpuighat one-or businessman Babu Santi Kumar Tongchongya. Te je upcoming posagunore, gabucche pogunore, young generation-or pogunore game and spirit-tan aro ekka mane hi hoi utsaho ebatte, game and spirit aro ekka bare dibatte, te je amare football dibe hinibatte te 3400 tenga te amare contribute gocche sette. Ta sediyo ami otaliye dhonnobad janei no janei ami thei no parir. Sette ei dijon bektire ami onek dhonnobad janer amar branch committee torobottun, ar olode hi hoi Game and Sport amar committee torobottun. Sudu bile tara dijon noi, amar ei Game and Sport-tan baribatte olode hi hoi, amar young generation-or pogunore game and spirit-tan bari dibatte amar Longpuighatot era berat onek tarar obodan age. Obodan age hanye hongor, ami onek jagat ami participate gocchigoi, karon ekko tournament-ot participate goranagoi, jeinei je hara dulo helanagoi, te final porjonto seran pacchen sotton porot porjonto ami hi hara hele ejigoi. Sitte ekkan tournament-ot nei hole 10,000, 15,000 ei dhoronor guri ami horsa oi. Hitte siyenore spend guribatte amare hi adamiye gune. Te sitte amare onek bol di etton, bekkunore nang duri no hom. Hitte adamiye gune amare bol di etton. Te aro village council-e, te loge aro amar zonal committee, YC gune, sodosyo gune. Te ei dhoronor guri amare onek jone bol di etton, sitte tara idu onek dhonnobad bekkuno hedu. Te aja ragong aro samne mujungo dinot ami jodi jikkuno ham guribatte jeinei je tomattun jodi sajjo jodi songbol jodi pede oi, te sitte aro ekka ittume aro huji obong amar YCA bebunune, aro hi hoi amar Game and Sport-or amar gabucche posabagune onek huji obong. Sitte iyen hoinei hoi bekkuno hedu ju ju dinedi hodagan jiyot dujong patturu turu.